Nai hrawng kan boruak hi nan theih bangin zahan tian zan zongah ka chim cangmi kan boruak hi zei ruang ah dah hitin hin kan um lengmang Chinmi le Chinmi hi ti hi keimah tein research ka tuah tikah hin a zei dangdang ruang zongah a tam aa tel kho men. Sihmanhsehlaw keimah nih ka hmuh tawk ah vun chim ka duhmi cu kan holh hi aa khah lo ruangah hin kan rian hmun khat ah rian kan ṭuan khawh lo hi a si ko rua ti hi a ka hmuhter i kan holh hna hi i khat selaw hmun khat ah hin rian hi kan ṭuan kho deuh ko hnga timi hi vun chim ka duh i kan holh aa khah lo caah kan i ralrin ding ngai a simi cu pakhat nih Hakha holh an holh ah kan holh a yan vai ah Thantlang lei caah holh kan holh kha a yan deuh kho men ka kha them bantuk tete a si caah hi te bantuk kan ral kan dothlennak ah hin kan holh aa khah lo ruangah mi pakhat nih bia a chimnak kha a chimmi lawng kha ngaih loin zei hi dah a chim duh timi hi kan ralkap hna i siseh hruaitu CDF hruaitu vialte nih siseh kan herh ko rua ti hi a ka ruahter i mah cucu pakhatnak vun chim ka duh. I a pahnihnak ah hin zeidah zei hi dah a si tiah keimah nih research ka tuahmi chungah ka hmuh khawhmi cu Chinmi tampi hi kanmah Chinmi le Chinmi hi kan i ṭihzah lo i, i upat kan thiam lo. A pakhatnak ah Chinmi le Chinmi hruaitu kan si cun kan i ṭihzah bak lo i mi dang mi an si ahcun kan ṭihzah ngai hna. Ṭihzah zia kan thiam. Mirang a rak rat ahcun kan rianṭuannak Mirang a rak rat cun he kan ti kan taw kan i dup i a chimmi kha um e kan ti. A dangdang ah atu ah hlan lio ah USA kan phak ah warehouse kan ṭuan. Amazon tete a dang tete kan ṭuan hna i zeidah kan tuah ti cun Mirang pawl nih an chimmi kha um e kan ti. Khoika line an kan chiah paoh lunglawm tein kan cohlan kan rak cohlan i kan rak ṭihzah tuk hna i rian an kan chuah sual lai tiah kan tomei te kan i kan i dup i cuticun an kan chimhmi le an kan fialnak paoh rian kan ṭuan. Sihmanhsehlaw tuchan ah hin CDF zong siseh a dangdang manager te zong siseh atu zong Indiana ah thawngpang tete ka theihmi cu manager te hi zeihmanh an rel hna lo ti khi si. HR manager cu chim hlah, Laimi HR tiang khi zeihmanh kan an rel hna lo i an volh an pamh hna ti khin an tuah hna i kan phak ka kha i nan i theih kan i theih cio ding si. Khakha bantuk in rianṭuannak zong ah kan manager te si hna seh, HR te si hna seh, anmah thawng tein rian kan ṭuan kha kan theih i cuticun an tangah kan i dor ding si. Anmah bantuk in hruaitu si na duh cun siang zong na kai ve hau i cawnnak zong na ngeih ve hau i company nih company sinah manager HR ṭuannak ding ah certified na ngeih a hau. Khakha bantuk thinlung kha kan ngeih a hau. Cu ve bantukin atu ah Laitlang lei kan ralkap ah hin zeidah kan cawn ding a si timi ka timi cu mihlun an um, CNFA hruaitu an um, a dangdang tete hruaitu an um tikah hruaitu thinlung kha zeitindah si a chim duhnak ti theih loin kanmah nih kanmah hlan i catang zeimawzat a dih cangmi kha sianginn a kaimi kha zei ah kan rel lo. Khakha bantukin khan ṭihzahnak kan ngeih lo tikah kan i ṭhithruainak hi a hmaan lomi ṭhithruainak hi a chuak ngai rua ti hi a ka ruahter. Cu lawng si loin biaknak lei in kan zoh zongah tuchan ah a lar ngaimi mino pawl pastor pawl ka vun zoh tik hna ah kan pale Reverend Dr. Hre Kio te hna pawl Bible ca a kan lehpiakmi te hna pawl hell tla ding in kan chim cang hna. Khakha bantuk mino tete kha pastor a dihmi tete kha kan tam i cu a chimmi pawl cu kum khat hnih Bible sianginn a kai menmi kan si. Siloah kum hnih thum, siloah Bible siang zong kai lo kai hleng loin evangelista rawl ulhnak ah zarh hnih hrawnghrang thlacam in a zarh thum thlakhatnak ah evangelist va in ti si cun kum kumpi kum kua kum hra kum 15 tiang sianginn a kaimi hi zei ah kan rak kan rak rel hna lo i an experience kha zei ah kan rel lo i hell tla ding hmun pungsan in kan hmuh hna. Khakha ka chim duhnak cu zei dah si ti cun atu ah hin kan i ṭhithruainak a hmun khat i kan kal khawh lonak biaknak lei zong a hmun khat ah kan kal khawh lonak a ruang cu kanmah hlan i ca a cawngmi sianginn a kaimi minung kha kan ṭihzah hna lo caah kan kal kan lam hi a tluang lo. Kan raltuknak zong siseh kanmah hlan i a kalmi kha cung te cungah khan khah ma ti cun na um lai ti cun tiah an kan tlak tlaknak experience tampi a ngeimi nih an kan tlangtlaknak kha zeihmanh a kan rel lo si cun a karlak ah bu kuainak a chuah bantukin CDF tete chuah chuahnak tete zong kha a chuahpi ko rua ti hi a ka ruahter. Mah caah cun hruaitu hin hin ni thawk in ṭihzah i zuam hna usih law Hika hmun hin Hakha CDF te zong hika hmun hin hruaitu tampi an um phaisa lut chuak in a dangdang tete in tlamtlin lonak a um le tiah ruahmi a zong a rak tampi le sihmanhsehlaw kanmah a chungah kan um rih lo caah kan um hlan cu hruaitu te hi an rianṭuannak ah an fel siseh fel lo ah siseh bochan i zuam ko hna usih law timi kha vun chim ka duh i ral zeitik dah nan tuk le zeitik ah theng hin dah nan tuk hau timi kha si loin amah le a kal ning te ralkap hna nih kanmah nakin tam deuh an theih cu ta anmah nih hin kanmah nakin raltuk lei experience an ngei deuh cu anmah tu nih hin an kan tukpi te le ti hi ka saduhthah si i cu ve bantukin family zong ah siseh nu le pa bia ṭha tein u le nau rual nih kan ngaih a si ahcun kan nau le zong nih kan nu le kan pa bia kha an ngaih i cuti ve bantukin kanmah upa bik nih kan nu le kan pa kha duh ti paoh kan nu le kan pa kan chawnh hna cun kan nau le zong nih kan duh ti paoh an chawnh ve cang hna. Khakha bantuk kha si family zong ah hin a kal dihmi bia a si caah i ṭhithruainak ding ah kan zapi te hin a herh ko rua ti ka ruatmi cu mihlun deuh hi zei bantuk dah an si an hruh an ngat zong ah zei bantuk dah an si tuak bu tein kan zapi tein hin hruaitu hi ṭihzah hna usilaw an tang te hin i dawr hna usilaw a tlamtling lomi tu kha kanmah nih zei hi dah kan tlamtlinter khawh le timi tu kha kanmah tu nih i zuam cio in phu khat deuh le hmun khat deuh ah kal ti i zuam hna usilaw timi kha vun chim ka duh. Cu vial cu siselaw caan ka ngeih cun ka vun chim ṭhan te la ka lawm.